Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama pengurus daripada LDNU mengucapkan banyak-banyak terima kasih dumateng semuanya saja, baik jamaah ataupun pemirsa. Mudah-mudahan apa yang kita simak tadi memberikan berkah untuk kita bersama. Mungkin ada kekhilafan, kami atas nama pengurus mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mungkin ada sebagian yang sudah kenal, tapi juga banyak mungkin yang belum tepang kenal sama saya. Pertama, saya perkenalkan, saya temannya beliau Ustadz Fauzan di Lirboyo, ya. Tapi saya rada dablek, gak patek sinau, sehingga saya kerasan di Lirboyo sampai 15 tahun. Kemudian sama Mbah Yai, setelah saya dinikahkan, saya tidak cari dan saya tidak milih, ternyata Mbah Yai sudah tepat menikahkan saya dengan Pak Kiai Haji Imron Hamzah, Rais Suriah Jawa Timur. Kemudian ditempatkan di Turen Malang sejak tahun 1997 akhir, sehingga saya di Malang ini kira-kira sudah lebih dari 25 tahun ya. 25 tahun. Oke. Jadi kalau asli saya adalah dari Jawa Tengah, Pak. Purworejo, Jawa Tengah. Tapi pindah karena mengikuti dawuh Mbah Kiai Idris Marzuki sama Mbah Kiai Maksum Jauhari. Itu yang menyuruh saya dan membimbing terus untuk betah di Kabupaten Malang. Alhamdulillah, karena ikut Jamiah Nahdlatul Ulama membawa dampak yang positif dan berkah, maka jalurnya sama dengan jenengan melalui Jamiah Nahdlatul Ulama. Saya pertama jadi pengurus Nahdlatul Ulama itu di lembaga Falakiyah MBCNU. Kemudian setelah lembaga Falakiyah pindah di PKB 5 tahun. Di PKB setelah 5 tahun saya mundur, tidak mau berterus atau terus lanjut, tapi saya balik ke NU lagi, jadi wakil Khatib Suriah Nahdlatul Ulama cabang Kabupaten Malang waktu ketua Suriahnya Mbak Gus Farihin. Karena Gus Farihin sejak mulai tahun 94 itu gandeng dengan saya, ya, pada muktamar di Cipasung. Itu yang merumuskan murni hanya saya sama Gus Farihin sama Kiai Yasin saja, Kiai Yasin Asmuni. Semuanya sudah almarhum. Gus Farihin sudah almarhum, Kiai Yasin sudah almarhum, dan saya alhamdulillah tak masih sehat. Mudah-mudahan diberi kesehatan dan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin mengabdi, saya ingin khidmah di Jamiah Nahdlatul Ulama. Saya bersama Kiai Safruddin. Kiai Safruddin itu Khatib Suriah NU Jawa Timur. Di saat saya memegang ketua lembaga Basul Masail NU Jawa Timur 2 tahun, kemudian sama kiai-kiai saya suruh untuk menjadi wakil Khatib Suriah. Nah, ketepaan kemarin Syawal, ya, teman saya yang namanya Kiai Safruddin itu juga meninggal, sehingga posisi saya sekarang masih mengganti beliau menjadi Khatib Suriah karena tidak ada yang menjadi Khatib Suriah, tapi belum dapat SK. Saya jadi apapun sam'an wa ta'atan sama Mbah Yai. Kemarin saya ditimbali untuk memberikan surat instruksi, dan surat instruksi itu masih dirahasiakan karena langsung dari Mbah Yai Anwar Mansur nimbali dan suruh untuk mencatat, dan kemudian saya ketik, sudah saya ditandatangani. Para bapak ibu sekalian yang saya hormati, jadi NU intinya
bahwa kita khidmah di NU itu adalah betul-betul langkah yang tepat menurut kami, menurut kita semuanya. Karena apa? Di NU itu lillahi ta'ala. Kalau kita melihat dalam ayat itu Al-A'raf, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Qalbin salim itu hati yang tulus, ikhlas, lurus, tanpa pamrih apa-apa dalam melaksanakan ibadah kita. Tapi tidak semudah itu bahwa kita menjadi qalbin salim, karena masih ada catatan-catatan. Apalagi kalau dalam surat Yasin itu bahwa orang yang mukhlisin tenanan, yang mau diambil dimasukkan surganya Allah. Kalau kita mengandalkan sholat kita itu kalau dalam tinjauan fikih masih sebatas menggugurkan kewajiban, belum sampai pada thariqah, makrifat dan hakikat. Puasa kita juga seperti itu. Ada yang mengistilahkan tidak ubahnya kita memindah jadwal makan. Niku ngoten. Jadi amalan-amalan yang ibadah mahdhah, ibadah murni, nampaknya kalau kita larikan kepada qalbin salim masih jauh. Tapi kalau umpama kita melihat dari langkah perjuangan kita, barangkali inilah yang akan menjadikan saya jenengan semuanya itu bisa nderekaken Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Karena apa? Karena rata-rata dibandingkan dengan pengurus partai, ya, saya enggak menyebut siapapun pengurus partai itu tomaknya lebih besar. Tahu tomak? Ngarep-arep imbalan itu lebih besar. Nek NU itu ya lillahi ta'ala betul. Perjuangan yang lillahi ta'ala inilah yang mungkin masuk dalam qalbin salim. Dengan kesini kadang-kadang nyuwun sewu, orang nek sing ganti transportnya malah justru urunan. Nggih napa mboten? Nggih. Niku mudah-mudahan menjadi qalbin salim lah. Tapi kita tidak bosan, tetap walaupun tidak ada transfer, walaupun tidak ada imbalan, tapi insya Allah bahwa hadiah kita nanti adalah bisa nderekake Mbah Yai Hasyim Asy'ari di saat beliau semuanya itu adalah dipanggil di sisi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dasar ketulusan, keikhlasan dalam meneruskan perjuangan beliau semua. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, tema kita adalah nawawi. Di belakang tidak ada temanya, tapi di buku yang kita bikin ada tema pedoman khotib dalam berkhutbah. Pedoman khotib dalam berkhutbah. Yang pertama, kalau umpama kula maos wonten ing surat Al-Jumu'ah, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa zarul bai'. Ayat ke-9. Sudah masuk ya. Ini apa? Jadi wa zarul bai' ketika adzan Jum'ah itu sudah dikumandangkan, hendaklah kita semuanya itu adalah fas'au, segera langsung berangkat menuju Jum'atan. Wazaru be, dan harus ditinggalkan itu be. Kalau kita lihat dalam tafsir Al-Qurtubi bahwa wazaru be itu sampai dihukumi jual beli ketika sudah adzan Jum'ah itu jual belinya dihukumi haram. Dalam fikih kula panjenengan sedaya menyebutkan nek wis adzan wis gak oleh apa-apa, gak oleh
iki ngaritku tak tutuke kurang sak tekem umpama. Mboten angsal termasuk. Kongkon dan apa? Budal Jumat. Ternyata niki nudiya lis shalah niku azan yang kedua nek awake dhewe. Untung awake dhewe niku diazani azan ping pindho. Nek langsung azan sepisan wakeh wong dosa, Pak. Sing ngojek begitu krungu azan langsung magrib kudu mlayu Jumatan. Perjalanane ngojekan itu haram. Ngoten. Untung awake dhewe ana azan ping pindho. Begitu azan pertama wis siap-siap. Nanti nek tekan azan kedua kok durung teko iku isih di ngapura wae jenenge. Isih di ngapura. Mugakno mangke nek krungu azan pertama ndang siap-siap. Sebab harus dan semua ditinggalkan menuju ke masjid itu adalah azan yang kedua, yaitu nalika khatib sudah duduk di atas mimbar. Ngoten. Niki ayat niki menunjukkan semua nek sing didelok namung kon ninggalaken jual beli. Kenapa? Zaman biyen kesibukan yang paling utama adalah dodolan. Zaman Kanjeng Nabi, perekonomian wong Arab biyen mboten nonton kok tani, wong nang Arab niku isine watu karo pasir kok. Gak ana wong tandur kaya awake dhewe mboten nonton. Nggih. Terus niku akhirnya napa? Sing digawe contoh dikene ayat niki adalah wazul bai. Nek umpama kira-kira cara ayat niki kok turun ning Malang ngono kira-kira ya wazaru al-hars, tinggalkanlah cocok tanaman kalian semuanya, mungkin ngono. Tinggalkanlah al-an'am, ngopeni kebu sapine awake dhewe. Niku ngoten kira-kira. Krana zaman biyen sing paling akeh usaha itu perdagangan, akhirnya ayat niki wazarul bai'. Maksudnya nek cara ahli fikih kula panjenengan sedaya bukan hanya jual beli tapi semua aktivitas kegiatan apapun yang masuk usaha duniawi itu harus dihentikan. Ngoten Pak. Lanjut. Sing nomor selanjutnya pengertian. Khatib niku adalah jadi ana Pak. Tulisan khatib niku ana khatibun, ana alife. Ana khatibun sing nganggo ya. Bartok nganggo ya khatibun. Sing makna khatib itu adalah yang khutbatan. Khatibun orang yang ngelamar. Sing ngelamar iku jenenge khatib. Karena jenengan nek muni khatib aja muni khatib. Iku wong ngelamar iku. Wong ngelamar. Baik ngelamar pekerjaan, ngelamar gadis, ngelamar rondo. Iku jenenge khatib. Karena kula mboten purun Ramadan khatib iku. Keliru ya. Berarti tukang ngelamar kan. Jadi khatibun pakai iya. Bahwa orang atau khatib itu adalah orang yang berkhutbah, orang yang berpidato, orang yang menyampaikan risalah dalam urusan ubudiyah maupun urusan akhlak. Urusan ibadah maupun akhlak disampaikan itu jenenge khatib. Kemudian lebih spesifik bahwa khatib yang dimaksud ini adalah khatib yang khutbah nalika dina Jumat. Mugakno teng ngriku teng ngisore terus wonten syarat rukun bagi seorang khatib. Monggo dilanjut. Nah, niki napa? Syarat seorang khatib. Syaratnya teng ngriku wonten muslim, berakal sehat, suci dari hadas kecil dan besar, suci dari najis maupun pakaiannya, badan maupun pakaiannya. Jadi seorang khatib itu harus suci, ngati-hati anggone ngumbah. Saniki wonten wong niku ngumbah sak karepe dhewe. Contone napa? Dadi ngumbah klambi krana model napa? Model mesin cuci. Niku banyu dilebokake, klambine dilebokake keri.
niku ngoten. Nek umpama kok klambine ana sing kena kecipratan uyuh utawa celanane kecipratan uyuh iku ora dadi suci, kecuali nek wong dikoras dhisik dijogi banyu maneh dublek dijogi banyu terus dikoras dijogi banyu maneh baru suci. Ngoten. Terus nek umpama banyune sethithik niku dikucuraken sandangane sing ditibani banyu, mboten kok sandangane sing dilebokke namane banyu. Niku nek cara praktek ngoten. Mukana suci dari najis badan. Menutup aurat dengan sempurna. Menutup aurat niki Bapak Ibu sing ahli ngerokok. Niki kadang-kadang sarung niki sok-sok bolong. Kena napa? Nggih ta, ngoten ta? Sing nggo sarung kena rokok bolong-bolong. Niku nek umpama sarunge sing bolong niku umpama ngoten. Tak delokke saka majelis tahuttub, jenenge majelis omong-omongan. Kok iso ketok kulite, ketok putih-putih, mboten sah didamel salat. Ukurane nek umpama jenengan omong-omongan gitu, kok sarunge ini kok ketok kulite niku ora kena digawe sembayang. Kudu dijahit, kudu didondomi, dijitet. Mosok jitet gak gelem. Kanjeng Nabi biyen jahit klambi barang kok. Awake dhewe mipeti ngono gak gelem. Kadang-kadang saking diri kesusu nganggo solasi. Tempel solasi saking males e ngono lho. Nggih ta. Iku wis untung. Sebabnya wong ngerti ngoten. Nek sing bablas wae, nah niki seorang khatib ndak boleh seperti itu. Hati-hati sing khatib ahli napa? Ahli hisab. Ahli hisab ndak apa-apa. Sing penting mboten ahli nar ya. Nek suni oleh suni, nyusu geni. Ngoten. Jadi ahli hisab atau ahli suni ngati-hati ditingali mawon sarunge aja sampai ana sing bolong kena rokok. Khususnya ya walaupun bukan khatib ya kabeh sing sembayang niku aja digawe. Atau nek digawe niku bolonge niku pas ketekuan atau dideleh ngarep terus iso ketutupan. Ngoten lho. Nek didelehke pinggir niku saged ketinggal utawa belakang wingking niku saged ketinggalan. Ngoten. Nggih. Niku dados sing jenenge menutup aurat itu bukan hanya sekedar kita berpakaian, tapi ternyata ada hal yang rahasia yang belum kelihatan, termasuk diantaranya pengetahuan agama luas, paham syariat dan rukun khutbah. Pengetahuannya luas, tapi nek golek luas, Pak, iya nek umpama ning daerah santri akeh mungkin, tapi nek umpama daerah awake dhewe niku kadang-kadang dadi khatib niku ana sing gelem wis untung-untungan niku nggih wonten. Kula niku golek bola tak gawe khatib lan gelem manggon nang daerah Pantai Selatan niku wangel ra kalah. Wonten jalur lintas Pantai Selatan, wonten kawan tok gangsal masjid niku dereng ketunggonan wong sing rutin iso. Bahkan wonten tegene masjid napa niku tegene masjid Cenghu niku wonten masjid Cenghu cedeke napa niku cedeke Sedang Biru mriki malih nggih Bu Cina niku nate Jumatan niku buyar libur ra sida Jumatan sebab dinteni gak ana OTP ngoten. Tapi alhamdulillah saniki pun komunikasi kalih Basnas kalih MUI sehingga yang tanggung jawab untuk melaksanakan khutbah di sana adalah Basnas dan MUI. Kudu ngutus wong. Nek ngutus wong karena ngidul wadohe ra karuan. Perjalanan niku nek nganggo mobil niku iso 1,5 jam. Nek saka niku nek saka pundi saka Kepanjen. Nek saka mriki mbuh pirang jam. Oke. Niki wau kula berangkat niku jam 10 jam 11, Pak. Krana saking dene macet akhirnya rada keri. Ngoten. Dados kula medal kidul tibake dalane rusak. Wis diperbaiki, maka ndak bisa
cepet. Terus niku kemudian berdiri di saat menyampaikan khutbah. Lho Pak, nek iki lara ya apa? Ya nek isih lara gak iso ngadeg niku oleh. Tapi nek umpama acara awake dhewe napa malih langgar atau masjid awake dhewe kan pun anu sampun wonten jadwale nggih. Nek lagi lara daripada karo khutbah karo lungguh lebih baik njaluk ganti dhisik. Karena niki afdal, lebih utama. Duduk niku dalam tingkah darurat wis gak ana sing iso khutbah, mung sing iso khutbah siji tok, liyane ora iso niku ya kena khutbah ngaro lungguh niku jenenge darurat. Ngoten. Kemudian lanjut nomor 5. Adab bagi seorang khatib. Apa ketok nih? Adab niku wonten werni loro. Siji adab nalika berkhutbah nggih. Nomor 1 adalah berpakaian rapi dan sopan. Ojo kaosan, terus walaupun kaosan tapi pakai jas niku tetep mboten patoso sopan. Jadi kaosan tapi pakai jas, ketoke wis rapi. Tapi tetep konotasi kaos, kaos niku kanggo santai, kanggo dolin, mboten kanggo khutbah. Nek umpama kate rangkepan klambi masih rada elek gak apa-apa. Tapi aja kaos niku kaos niku secara umum sesuatu yang kalau dibuat untuk khutbah dan kelihatan nek nganggo kaos niku mboten pas. Mboten. Mukana makin jenengan pakaian yang sopan. Kemudian yang kedua, berkepribadian luhur, akhlakul karomah, akhlakul karimah. Luhur niku sing penting ora neko-neko Pak. Ora kakean pola. Ora kakean omong, ora kakean pola. Ngoten. Sebab wong sing kakean omong, kakean pola niku biasane akeh salahe. Ngoten. Karena sing apik wong ahli khutbah niku malah justru gak kakean omong ngoten. Niku cara adabe. Dene umpama ana wong ahli khutbah kok akeh omonge ya ora ngurangi keabsahan, tetep sah kemawon. Niku kan jenenge akhlak niku afdhaliyah. Ngoten. Terus kemudian napa niku? Berkata santun dan berbudi luhur. Ngoten. Santun kata-katanya gak usah gampang ngotot-ngotot. Nek ngotot-ngotot niku bagiane wong sing ahli bahasa masail. Tapi wong ahli bahasa masail insyaallah ora tidak mengurangi rasa hormat ngotot nang masalah hukum itu adalah bagus daripada diam dalam masalah hukum. Ngoten. Jadi nek ngotot dalam masalah hukum monggo mboten napa-napa Pak. Kula seneng nek ana wong ngotot bagian hukum. Nggih. Niku yang terakhir nomor niku jujur dan ikhlas. Jujur dan ikhlas niki dasare awake dhewe. Tapi nek kula kan ndamel fikih masjid Pak. Kula ndamel fikih masjid niku kula menganjurkan bahwa khotib-khotib itu sedapat mungkin ditransporti. Sebabnya apa? Cek tanggung jawabnya ono. Tanggung jawabnya ono. Mungkin nek bola-bali wis adoh gak diterang. Napa? Nggih. Ustaz pisan. Nggih. Kula kan sampai ditakwani ngene. Pak, ya napa niku? Khotib ditransporti kanggo duwe urunan kotak sing mlaku niku lho. Niku oleh napa mboten? Oleh ora apa-apa. Ngoten lho. Tengene iki masjid wonten jawaban niku. Kula dasar niku. Nggih. Tapi yo sekedar mau sing pantes pira ngono wae lah. Jika saya ora bola-bali prae. Sebab ngoten nggih, pertimbangane khotib niku nek umpama kapan ditransport ditanggung jawab ana. Mengko akhirnya khutbah iki buka-buka buku dhisik. Ora buku sing wis lecek dia waca. Wingi diwaca iku diwaca maneh. Iki wis males daripada ora. Aja sampai khotib itu daripada orang, makanya perlu untuk apa? Untuk dikasih transport.
Tenggene kitab Bughyatul Mustarsyidin niku wong jamaah disuguhi kopi wae oleh kok. Cek semangat jamaah. Cek sregep jamaah nek mau ndek dhuwit disuguhi kopi oleh. Bahkan uang masjid digawe nyuguhi kopi wong jamaah niku oleh nek pancen itu satu-satunya jalan untuk memberikan semangat orang yang berjamaah. Apa maneh wong sing khutbah. Ngoten. Khutbah niku nek kapan wis aras-arasen khotibe, pendengare wis kesel ngantuk pisan akhire napa? Ya tinggal turu begitu assalamualaikum matekluk ngono ae wis. Ngerti-ngerti wis Allahumma fir lil muslimin. Di sini ku ae dijawil karo kancane ngoten. Wonten mboten ngoten niku? Waduh ya cocok. Kalau niku masalah nggih teng desa Pak. Kula sik Jawa Tengah niku biasane nggih ngarit padha wae. Janji khutbah mau ngantuk ya karuan. Jan paling enak niku ngantuk pas waktu khutbah niku pancen nikmat tenanan. Sebabnya kesel mari ngono adus wis resik ya. Resik terus cakep ngono. Wis apa meneh burine ana sokone. Waduh. Ngaten nggih. Jadi nek niku nek umum, tapi nyuwun sewu. Nek sing khotbah iku wonge teges. Dadi sing ngantuk ngoten dijawil. Dingetake. Didelok, dipandhen. Sungan Dewi nek kenal. Estu niku. Kula niku nate ngoten. Dadi sebabnya kula niku nek khotbah niku wis apal ngoten. Dadi ana wong ngantuk. Sesuk tak takoni. Aku khotbah gak enak ya, Pak ya. Mboten, Pak, sekeco. Apa lho sampeyan ngantuk gak gelem ngrungokake. Nah, itu loh maksudnya. Seperti itu. Jadi ya sepurane nek aku khotbah gak enak ya, Pak ya. Mosok sampai ditinggal turu barang. Ngono barang. Lho iku nek umpama jenengan kenal, iku wong malah tersinggung. Sesuk wis gak ngantuk maneh. Subhanallah. Tahan-tahan ngono lho. Tapi nek koyo ngono aja suwi-suwi khutbahe. Dumeh wis diperhatikan terus suwi kesenengan ndok. Niku wonten. Bahkan wonten hadis Kanjeng Nabi mangkin nggih, hadis Kanjeng Nabi niku bilih khutbah niku sing paling disenengi cara Kanjeng Nabi singkat. Jadi Kanjeng Nabi bahwa anna qasrul khutbati waktu shalah mi'natun min ilmihi. Tanda dari alimnya seseorang itu nek khutbah singkat meh padha karo sembahyangane. Lah sembahyang sing dawa niku cukup bagi Kanjeng Nabi sampai hadisnya bila membaca surat Sabbi isma rabbikal a'la kali hal ataka itu adalah sudah dianggap sebagai cukup mendapat kesunahan memanjangkan sholat. Ngoten lho. Niku wonten ngandhapaken. Terus luang dari khutbah, di luar khutbah berarti harian, dulan-dulin ya, sebagai panutan atau uswatun hasanah. Jadi awake dhewe seorang khatib, seorang ustadz, seorang imam di masjid, imam di mushola niku sebagai percontohan, sebagai uswatun hasanah. Nek cara kula mengartikan uswatun hasanah niku gak oleh cacat sithik wae. Kenapa? Sebabnya niku lagi disucikan. Awake dhewe didadekake imam, didadekake ustaz, didadekake guru ngaji, didadekake tukang khotib niku proses pensucian diri. Bagaimana kepentingan? Wong tukang khutbah, wong tukang imami. Nek umpama cangkruan kamu kok cangkrukane ana wong wedok-wedok ana rondone barang. Mboten lho, nggih. Niku beda karo sing bangsane tukang ngojek, sopir. Gak ana pembicaraan, tapi nek jenengan sing wis khotbah kok cangkrukan apa meneh sing cangkruk niku nang kono sing dodol kopi niku rondo pisan. Niku kira-kira ya ngurangi kok.
Kanggo wong liya enggak apa-apa, tapi kanggo jenengan sing lagi disucikan Gusti Allah. Barang niku nek suci, Pak. Klambi niku nek putih, ketetesan mangsi sithik wae wis ketok kotore. Ngoten. Lho ati jenengan dadi khatib, dadi imam, dadi tukang ngaji niku proses disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nek umpama kok sampean nglakoni barang sing kurang apik, kurang pantes dadi omongane wong liya. Nggih napa mboten? Nggih jelas niku nek cara kula maknane terima kasihlah bahwa saya dijadikan khatib, dijadikan imam, dijadikan napa tukang ngaji niku sebetulnya disucikan oleh Allah. Alhamdulillah, syukuri mawon, dilakoni mawon. Mudah-mudahan itu menjadi orang yang betul-betul uswatun hasanah, menjadi panutane para umat semuanya. Menjaga muruah, bersatu yang kurang sopan atau bersuara sesuatu yang kurang sopan. Muruah niku nggih niku termasuk. Kalau mau muruah niku nek kanggo wong liya ndak apa-apa, tapi kanggo awake dhewe sing wis statusnya sebagai seorang khatib atau seorang imam itu ndak pantes. Contohnya gini ku termasuk nyangkruk nang warung kopi tapi sing dodolan rondo ayu pisan, sing nganggo rok cekak pisan. Wis ora pantes niku ngoten lho. Senajan nek wong liya ora apa-apa, tapi nek ngapunten nek kira-kira pengurus NU, ketua NU ranting ngono ya. Ya napa kira-kira gitu. Kok sudah ranting. Waduh. Lah kok cangkruan ngono iku wis ketok pun. Bisa-bisa difoto, diviralkan. Iki lho ketuamu. Saiki model kaya ngoten dicolong. Nggih. Kemudian yang ketiga, tapi kita ndak usah kecewa. Itu adalah proses pensucian diri kita. Nikmatilah bahwa inilah barangkali yang terbaik untuk awake dhewe. Lajeng sing nomor 3, ramah, santun, lapang dada dan tawadhu. Tawadhu niku ora usah mamerake kepinteran. Wong ku wis delok dhewe, oh wong iki pinter, oh wong iku wong alim, oh wong iku wong hebat. Itu orang yang sudah menilai semuanya. Ndak usah kita semuanya yang bilang. Nggih. Dadi nek umpama barang sing apik, sing jenenge tawadhu itu tidak pernah menceritakan tentang kebaikan dirinya sendiri, biarlah orang lain yang menceritakan. Ngoten niku. Termasuk umpama nggih nyuwun sewu, kula niku nek ana bocah nggih kula kandhani. Kula niku ngenalake. Kula niku Gus Hamid. Nek dirinya sebagai Gus kok muni Gus Hamid niku wis gak tawadhu babar blas. Tapi nek wong liya muni Gus Hamid, monggo silahkan. Tapi nek dirinya memperkenalkan diri, kula niku Gus Hamid putrane Mbah Yai ini. Itu ndak sopan malahan. Ndak sopan. Ngoten. Nggih. Sing menyebut Gus, sing menyebut Ustadz, menyebut Kiai itu adalah orang lain. Kemudian mampu mengendalikan diri, ikhlas dan qanaah. Jadi orang gampang mangkel, orang gampang tersinggung, orang gampang muring-muring, orang gampang protes terhadap apa yang ditimpakan pada diri kita. Gampang nyepuro karo kancane, ngoten. Wong gampang nyepuro niku akeh kancane, akeh bolone. Nek kapan mati sing ndongake akeh ngopol niku. Niku wong gampang nyepuro. Terus yang terakhir adalah selalu mampu atau menjaga lisan, jujur, amanah dan adil. Itu adalah ciri khas orang-orang yang perlu untuk dijaga dalam akhlak baik lahir maupun batin. Lanjut. Saniki rukun khutbah. Rukun khutbah wonten pira, Pak? Wonten 5. Sing pertama sakjane iki maca alhamdulillah. Nomor 2 maca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Alhamdulillah kan hafal lho Pak nggih. Sakjane niki lho, sampean kuncine maca alhamdulillah
maca selawat, terus nomor 3 wasiat bitaqwallah. Iki telu-telu ini kudu gandeng runtut Pak, ndak boleh dilet-leti. Tapi nek sik gandengan kalau selawat Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasallam ajmain niku mboten niku tasik gandengane. Nggih. Ya kaya tinggal khutbah. Sing nomor 4 membaca ayat Al-Qur'an minimal 1 ayat sempurna, ndak boleh hanya setengah ayat. Nek umpama pas khutbah niku kok sing pertama setengah ayat, maka nanti disempurnakan biasanya sing terakhir diwaca inna a'tainakal kautsar atau wal 'ashr. Niku wis sah. Karena apa? Antara ayat dengan sholawat dengan wasiat niku oleh pisah. Pisahnya apa? Pisah dipisah kalau terjemah. Sebabnya wong desa nek ora diterjemah malah ora paham. Ditinggal turu tenanan. Ketoke mualim tapi maca khutbah Arab kabeh. Sapa sing kate ngrungokake? Kula yakin ya nek sepisan sik dirungokake. Sesuk wis tinggal mahfam wae wis. Ora paham gitu. Mugane niku khutbah niku oleh diterjemah, tapi diterjemah setelah rukun-rukunnya itu dibaca semua. Ngoten niku sing apik, sing sempurna, Pak. Dadi khutbah niki 5 niki. Terus membaca ayat Al-Qur'an. Berdoa untuk muslimin dan muslimat pada khutbah yang kedua. Berarti sing pertama niki 1 2 3 4 niki nek iso gandeng dadi siji. Sebab dungane kan sing keri iki. Apa teh? Alhamdulillahirabbil alamin. Niku wis alhamdulillah. Ora oleh diganti alhamdulillahirrahman, ra oleh. Tentu hanya pada Allah. Alhamdulillah, nganggo lillah niku harus. Asmane Gusti Allah kan akeh. Diganti Allah, diganti Ar-Rahman, diganti Ar-Rahim, ya ora oleh. Alhamdulillah. Walaupun nemu sing kata alhamdulillahirabbil alamin titik. Bar niku sampai langsung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Fa ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wis ngomong sakarepe dhewe wis. Nggih, dalili. Dadi jenengan tak warai gak usah tergantung pada teks khutbah. Yang penting rukunnya harus terpenuhi. Mosok alhamdulillah wis sampai lali. Mosok sholawat wis sampai lali. Sing dieling alhamdulillah. Tapi biasanya bariku maca syahadat. Apa-apa bar hamzah terus syahadat, ngoten. Tapi niku mboten wajib maca syahadat. Hanya sunnah. Boleh, nggih. Jadi jajal sesuk diprakteki khutbah sing sampai ayat siji apal langsung terjemahkan ayat. Mugano kula memberikan contoh khotib itu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli langsung asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tunji qailaha min adzabin alim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa sahibul wajhil munir. Amma ba'd. Terus Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du wa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah taala fi kitabul karim maca ayat Al-Qur'an wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu al-ayah umpama. Niku oleh langsung terjemahkan. Hadirin jamaah rahimakumullah. Ayat ingkang nembe kula waos surat Al-Baqarah ayat niki maknane artine ngoten niki. Kula panjenengan dianjuraken supados dalam berjuang niku satu barisan, satu kata, satu komando. Supaya napa? Supaya ketok Islame niku rukun, damai dan sejahtera. Itu adalah anjuran hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ngoten lho. Terus terakhir, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini benar-benar bisa kita amalkan bersama-sama. Demikian sebuah singkat ini saya sampaikan, mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan Allah Subhanahu wa taala.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil 'azim. Dan seterusnya. Ini kan pena. Jadi sing khatib-khatib sesuk coba ndak usah terpancang kang nganggo nggawa buku. Boleh dibawa, jangan-jangan ku lali aku. Tapi coba buku itu ndak usah dibaca. Artine wae dieling-eling to, wis dieling-eling mengko biasane ngene. Kan nyekel ya. Nyekel apa? Iki gak usah nyekel tongkat. Tekuk wae ngene. Belajar wis ngene. Pada lali baru itu. Ngoten. Siji ngene. Kala-kala apalan. Wong sampean nyambut ketua MBC, ketua ranting biasa. Mosok khutbah ngasek wis kudu ngene wae. Apa meneh khutbah kacamatane keri terus ngene. Ora roh sing kono ya tur maneh niku carane kita. Dadi aja sampai maca ngene lho, Pak. Nek iso dipahami mawon. Dipahami isi daripada khutbah itu dipahami, kemudian yang ditulis dalil-dalil tok. Dalil-dalilnya saja yang ditulis. Insya Allah nanti panjenengan beda rasane khutbah, beda angganipun menyampaikan. Karena apa? Ketika kita khutbahnya itu adalah tidak membaca teks, orang-orang sama melihat semuanya. Rata-rata semua melihat ngoten. Tapi nek umpama isi pertama yo teke niku dicekal wae aja sampai disangku nek keliru lali. Iso lali niku ngeling-eling wangel ngepol wis. Estu niku. Iso medun tenan. Aja sampai dideleh. Ya. Jadi nek keterpaksa lali buka ra apa-apa. Ngoten lho. Dadi mumpung kaya ngene iki wis tak jajal wis nek koyo ngono. Engko nek salah ngoten. Lha apa ora maca? Lah aku dikongkon Pak Ramadan ya kok. Enggak apa-apa, Pak. Enggak apa-apa sih. Ngomong ini, saya apa? Supaya wong ku perhatiane ana. Kala-kala dadi maca khutbah niku mung teke tok khususe tek bahasa Arabe sing diwaca, terjemahe gak usah diwaca. Terjemahe wis apal ngoten lho. Kira-kira saged nggih? Bismillah wis ngoten niki. Terus kemudian niki syarat-syarat ingkang lintu niki jenengan saged dipun waos wonten ing halaman niki. Nggih. Lebar rukun khutbah niki khutbah awal. Khutbah awal niki jenengan sing harus teliti, Pak. Teng mriki niki membaca alhamdulillah atau alhamdulillah atau lafal yang mustaq berasal dari keduanya dan gandeng dengan lafal Allah. Tidak boleh alhamdulillahirrahman, tidak boleh. Terus membaca sholawat itu harus menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh menyebutkan domir. Domir niku jenengan nek umpama tuku buku khutbah kok ana sholawate sing mendhen Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa sahbihi Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Kula niku sering nemoni buku khutbah, menjumpai buku khutbah teke ngoten niku. Ora nek tulisane Muhammad babar blas selawate niku mboten sah. Tengene kitab Fathul Mu'in jelas bahwa membaca sholawat harus menyebutkan asmani Nabi Muhammad. Kalau tidak menyebutkan asmani Nabi Muhammad belum dianggap sebagai membaca sholawat dalam berkhutbah. Ngoten. Mugana nek umpama jenengan tuku buku khutbah, delok Pak khususnya sholawate ana jenenge Muhammad napa mboten. Nek kun Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa asma'in umpama itu tidak sah. Jenengan tulis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi asma'in umpama ngoten. Niku sing kudu diperhatikan. Niki tengene halaman 7, Pak. Halaman 7 jenengan tingali. Nggih niku contoh sallallahu alaihi wa alihi washabihi. Ngoten.
atau Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ashabihi, itu juga tidak boleh. Wasiat untuk bertakwa kepada Allah itu maknanya tetap atiullaha utawa ittaqullaha, itu adalah atiullah atau ittaqullah. Orang oleh ihzarullah tidak oleh takwa atau pakai taat, hanya dua itu lafadznya. Terus kemudian membaca ayat Al-Quran itu harus satu ayat sempurna Pak, ojo dipedot, itu baru khutbahnya khutbah yang sempurna. Jadi begitu moco bismillah, alhamdulillah, moco sholawat, terus kemudian berwasiat bertakwa, terus langsung moco Quran satu ayat, itu namanya khutbah yang paling sempurna. Dene terjemahan itu boleh-boleh saja terjemah di belakang itu. Kadang-kadang ono bar ittaqullah durung moco ayat wis diterjemahkan dulu, berarti itu ayatnya putus. Yo sah-sah saja, tapi kurang sempurna. Sing sempurna rukun yang 4 itu gandeng direnteng. Apa? Siji napa? Alhamdulillah. Nomor loro sholawat. Nomor telu wasiat takwa. Terus nomor 4 ayat Al-Quran. Woco gandeng niku. Biasakan hal yang semacam itu Pak. Nek jenengan weruh ana buku sing mbok contoh kok ayate nang tengah atau nang mburi, unggah ke dhisik ayate lebar ittaqullah sampean maca ayat Al-Quran, itu bagus, baru sempurna. Niku ana teke tengene kitab Qulyubi, kitab Fathul Mu'in, Fathul Qorib, banyak juga itu. Ke bawah lagi, nggih. Nah, niki. Jadi teng niki kewajiban dalam berkhutbah, la yahrumu al-kalam al-khatib bil ha'i wal mim, hadza akhiru ma dzakara. Jadi diantaranya antakuna bil arabiyah, khutbah itu harus dengan bahasa Arab. Tidak oleh alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah yang maha kuasa, umpama ya, langsung begitu alhamdulillah langsung terjemahkan, sholawat langsung terjemahkan, itu malah tidak sah kaya ngono kuwi. Sing Arab diwaca dhisik sret sampai papan niki selesai baru diterjemah, boleh ngoten Pak nggih. Jadi niku carane. Nang kene syaratnya harus berbahasa Arab, khususnya dalam melafalkan yang 4 tadi. Tidak boleh diterjemahkan. Kemudian yang kedua tartib. Tartib itu tidak boleh sholawat dhisik banyu alhamdulillah, ittaqullah dhisik baru sholawat, juga tidak boleh. Harus urut, itu kudu urut. Nah kemudian di bawahnya langsung sunat-sunatnya khutbah akeh banget iki. Yang pertama bahwa sunnahnya khutbah di sini al-khatib ala udri mimbar, indal mimbar. Khatib, orang yang khutbah itu salam kepada orang yang berada di sisi mimbar. Nyuwun sewu umpama ngapunten iki, teng mriki wonten tiyang, kula ngadeg teng mriki. Mimbare pundi? Mimbare teng mriki ngapunten. Nggih umpama nggih. Dadi jenengan sing dadi khatib kan mesti munggah ini. Nyekeli tongkat, assalamualaikum. Ya ora usah banter-banter assalamualaikum, nyalami wong sing siji karo sing nyekel kok tongkat disalami, niku sunnah niki. Sunnah. Begitu sudah sampai di mimbar sret ini mungkin donga, bandonga durung jagong langsung ucapkan salam kepada hadirin semuanya baru duduk. Ngoten. Niku sunnah niki. Tiga niku tek niku niki. Tek niku. Dados niku pertama mengucapkan salam niku kepada orang yang ada di sekitar itu ketika kita maju ke depan. Jadi maju ning ngarep iku aja meneng wae, Pak. Sampeyan assalamualaikum walaupun pelan. Assalamualaikum. Napa paling karo nampani. Niku niate mengucapkan salam pada orang yang ada di depan mimbar itu.
karena diliwati. Nah, awake dhewe karena mungkin nyuwun sewu tapi dibatin tok. Gitu. Niku yang sunat malah justru mengucapkan salam. Salam itu adalah sama dengan nyuwun sewu, mendoakan. Nggih. Niku. Kemudian mimbar itu yang paling bagus di kiri. Di kiri ya. Kiri berarti lore pengimaman, lore tempat berdirinya imam, nggih. Umumnya ngoten. Nek di kirinya ini ku malah kurang bagus. Sing sunah panjen di sebelah kanannya orang yang sembahyang. Kanannya imam. Ngoten lho. Ayu doa ala yaminil mihrab. Mihrab itu tempat berdirinya orang yang mau mengimami nanti. Hakadha wa doa mimbar Rasul, seperti itulah Rasul menaruh mimbar. Ngoten. Kemudian sebaiknya mimbar itu dinaikkan. Jadi pancen ono kesunahan mimbar itu ada trap undak-undakan sing munggah, terus kemudian yang menyampaikan biar kelihatan orang banyak yang ada di depannya. Itu namanya kesunahan. Ada hadisnya Nabi yang khusus memang untuk sampai kepada mimbar tersebut. Terus kemudian setelah itu baru ya, setelah sampai di atas dia duduk baru dilaksanakan azan yang kedua tadi. Kalau ada azan kedua, nek biyen zaman Kanjeng Nabi azane sepisan, tapi mulai zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu karena Islam semakin wakeh, akhirnya Umar menyuruh untuk azan 2 kali. Jadi pancen azane awake dhewe niku mboten dasar karo hadise Kanjeng Nabi, tapi praktek yang disponsori pertama adalah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kenapa Sayyidina Umar menyponsori dan yang kedua, yang pertama dan kedua? Sebab orang tuh banyak, kesibukannya juga banyak, sehingga kalau umpama begitu diadzani langsung harus pergi ke masjid, banyak orang yang kena dosa karena masih harus menyelesaikan. Sing umpama sing umbah-umbah ya mesti disikrihake sik. Sing dodolan umpama gitu, sing dodoli sik nyusui ngitung duwike. Nah, niku menghindari hal yang semacam itu akhirnya dilaksanakan persis kaya awake dhewe yang sekarang ini. Jadi kebijakan bahaya biyen niku nyontoh Sayyidina Umar niku alasannya tepat, iki persis kaya dene kejadian awake dhewe saiki. Wong isih ana sing nang alas, ana sing manggo suket, ana sing durung bersih-bersih. Ngoten. Malih niku nek umpama kok langsung diazani iku engko sampean gak oleh iku. Adus barang gak oleh, adus sunat wong sing wajib malah justru ngrungokake khutbah ngoten. Niku ngoten. Mugakno alhamdulillah awake dhewe dicontoni. Ini walaupun bukan dasar Kanjeng Nabi, tapi cara mindset berpikir secara nilai-nilai pemikiran adalah persis kejadian yang saat ini kita rasakan bersama. Coba bayangkan umpama langsung azan imam wis nang kursi, waduh yes, kalang kabut itu kepala nggih niku. Terus sampai azannya selesai baru imam berdiri kalau sudah selesai itu. Jadi salame ojo sing keri, karena sekarang ada orang salam itu adalah keri nek azan baru salam langsung khutbah ngoten. Niku wonten. Kemudian khutbah dengan jelas dan mudah dipahami, tidak perlu panjang-panjang. Bahkan Kanjeng Nabi mengatakan gini, bahwa anna qasrul khutbah di bawahnya niku nggih. Dadi wonten ing Mu'jam Kabir pilih inna qasrul khutbati wa tulas sholati mi'natan min fikhi rajuli. Singkate khutbah, dawane sembahyang iku termasuk tanda-tandanya alim fikih rajul, seseorang yang khutbah.
Fa'atilu as-salat waqsuru al-khutbah, hendaklah kau memperpanjang salat dan mengosor khutbahnya. Wa innahu sayati ba'dakum qaumun yutiluna al-khutbah wa yaqsuruna as-salah. Ketahuilah bahwa nanti akan ada suatu zaman orang itu seneng omong, akhirnya sing khutbah dawa, salate malah pendek-pendek. Ngoten. Niku maka ketika hal yang semacam itu terjadi, maka hendaklah kau bayani nasihat, golek sing jelas, khutbah singkat, salate rada dawa, atau diukur dengan bahwa membaca Sabbihisma rabbikal a'la dan hal ataka haditsul wasiyah itu adalah sudah mewakili mendapatkan kesunahan yang dianggap sebagai memperpanjang salat. Para rawuh yang saya hormati, bahwa apa yang kita sampaikan selama ini yang ada di surat ini itu adalah ringkasan dari apa yang panjenengan bawa. Dengan dawa gowo dilihat, dibaca, insyaallah contoh-contoh yang ada dalam khutbah, contoh khutbah ya yang ada di situ itu saged dengan praktek kakek itu mudah. Contoh khutbah pertama, khutbah bulan Ramadan. Ini hanya hadis 2. Hanya ada hadis 2. Jadi makanya tidak usah hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, mari kita meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak usah, itu cukup, sudah terbiasa diucapkan, tidak usah diucapkan lagi. Wis cukup ittaqullaha haqqa tuqatih, ini wis cukup nggih. Muga-muga nggih, langsung hadirin surat Al-Baqarah ayat 185 yang baru kami baca menunjukkan surat Al-Baqarah menunjukkan bahwa Allah telah menurunkan kitab suci Al-Qur'an pada bulan Ramadan ini. Allah Mahfud. Dalam surat Al-Qadar dijelaskan bahwa Allah menurunkan Al-Quran pada bulan malam Lailatul Qadar, malam yang indah, malam yang lebih hebat daripada 100 bulan. Hal ini kemudian dijadikan kesimpulan bahwa Lailatul Qadar akan diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad SAW. Itu singkat. Jadi nek umpama diwaca contoh satu ini tidak sampai 7 menit sudah selesai. Tidak sampai 7 menit sudah selesai, dan itu mudah dan bisa difahami langsung. Itu contoh. Makanya terjemah yang salawat salam mudah-mudahan dilimpahkan pada kanjeng Nabi Muhammad, tidak usah kita sudah baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad, itu sudah maknanya sama. Kan nonton ya. Ini khutbah kedua, khutbah tahun baru Masehi. Kenapa? Golek dalil tahun baru Masehi itu udah angel, nek tahun baru Hijriah akeh. Makanya yang saya pilih contoh adalah khutbah tahun baru Masehi. Tadi yang terakhir ini yang hadis Imam Tabari, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amalu. Sebaik-baik manusia adalah orang yang dawa umure sebab isih menangi tahun baru, ya. Ngamale bagus. Nah, olone menungso wong wis tuwek tapi amale semakin melorot atau tingkah lakune semakin kolong. Karena dengan datangnya tahun baru, mudah-mudahan kita menjadi orang yang lebih baik lagi, bukan malah justru melorot dalam segala tingkah laku. Makanya bisa diterjemahkan langsung barakallahu li wa lakum dan seterusnya. Itu mungkin yang perlu kita sampaikan. Kita akan buka pertanyaan, monggo silahkan dilanjut untuk pertanyaan. Boleh pertanyaan apa saja tentang masalah Jumat maupun masjid. Monggo. Gini ya, penonton untuk bapak, kenapa pegawai ini meres? Biasanya sambil dulu rampung. Pertama lagi, ya penonton ini ada 4 pertanyaan yang sudah masuk kepada redaksi LDNU. Ya mungkin tolong langsung dijelaskan kami bapak mangke sangat segibur. Ingkang nomor setunggal, Anderson Tangklet, apa bedanya khutbah dengan ceramah? Pertanyaan yang kanggo kali, bagaimana jika berkhutbah dengan menggunakan bahasa Arab saja, padahal jamaah tidak paham? Pertanyaan yang ketiga,
bagaimana jikalau khotib mengakhiri khutbah dengan salam. Kadang-kadang yang sebetulnya yang terakhir baca ibadallah itu diganti cukup dengan salam. Pertanyaan yang keempat, bagaimana kalau si khotib itu menggunakan kalimat tanya? Betul betul Pak? Mungkin apa betul? Itu yang masuk di redaksi kami. Mohon penjelasannya. Oke. Yang pertama, bedanya khutbah dengan ceramah. Nek khutbah nek syarat rukun nih. Ono syarat rukunnya. Nek ceramah yang penting ngomong, siapa tidak memenuhi syarat rukun tidak masalah. Jadi ceramah lebih mudah daripada khutbah karena khutbah itu terikat dengan adanya syarat dan rukun. Nek isine meh podo. Isine meh podo. Ahli ceramah mesti bisa khutbah. Bisa khutbah mestinya juga bisa ceramah, ngoten. Tapi khutbah lebih berhati-hati karena ada syarat rukunnya. Harus dipenuhi. Ngoten. Namun bedanya namun itu tok. Yang kedua, khutbah dengan bahasa Arab tok. Niku afdal ora apa-apa, sah. Tapi nek umpama tujuane juga untuk khitab ngandani karo masyarakat. Lah ini tujuan ngandani ini yang belum kena. Ngoten lho. Nek cara syarat rukune wis sempurna wis apik. Karena tidak dianjurkan tapi boleh untuk diterjemahkan. Kenapa alasannya? Bahwa tujuan khutbah itu di samping ibadah ning Gusti Allah, tapi juga ada tujuan khusus yaitu nuturi masyarakat supaya ojo kebablasan dalam tingkah laku. Ngoten mawon. Nuturi supaya padha wedi ning hukume Gusti Allah, nuturi sapa padha manut ning aturane syariate Gusti Allah. Intine ngoten. Niku. Sehingga tujuan yang kedua belum terpenuhi, belum dipenuhi sebelum piyambake niku biyo nerjemahake. Jadi terjemah itu ada tujuan yang memperbolehkan itu karena untuk memberikan pemahaman. Ngoten. Nggih. Mengakhiri dengan mengakhiri dengan istilah makruh karena tidak dianjurkan. Memang salam yang terakhir itu hanya satu salam pada waktu mau khutbah. Nggih oleh sami dengan bertanya ana khutbah kok takok terus pundi lan jenengan muni nggih ngoten Pak idza qulta li sahibka ing menengo iku wis disalaho jawab nggih karo meneng nggih meh padha. Minimal makruh sing ping pindhone iso ndadekake batal. Nggih. Gak usah ada pertanyaan, gak usah setuju atau ndak setuju napa pun, setuju. Kalau kur tidak perlu untuk dikompakan, tidak perlu untuk dikurkan, ngoten. Nggih. Apa? Nggih. Umpame anu ya, sing khotib niku kalimat doa supados ngeten terus amin sama gitu pun amin ngoten. Nek amin nggih saged mboten ana sebab amin itu adalah kalimat yang diperintahkan di saat ada nilai doa. Membaca amin itu adalah bagus. Nggih. Nggih, moga-moga langkung. Kakak pokok. Jom saya ya. Oke. Kali mawon, tunggal Pak Haji kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki minggu ini jumlah jamaah sholat Indang Meksa Nopo Ucap Kawan Joko Semantan Sholat Jumat nopo benda Oke sama tunggal malih saya mesisan monggo Pak. Oh sami ya. Oke. Terus tunggal malih nggih monggo. Saat khotib naik ke mimbar itu ada
khotib saat khotib naik ke mimbar itu ada yang ketinggalan menjalankan sholat sunat, bolehkan atau tidak? Nggih. Nah, jadi sing kedua niki kalau jawabin mestine nek awake dhewe keri gitu niku rungokno khutbah rukun tok ae. Ngertos rukun tok. Pas maca tek Arabe tok niku alhamdulillahirabbil alamin sampai turuti sampai ittaqullah qatqati sampai maca ayat. Entenon sampai situ. Wala umumnya awake dhewe kan nonton. Begitu azan sik do ngadeg, selesai azan langsung niku malah kurang bagus. Sing bagus niku ngenteni marine imam maca khutbah selesai, khutbah rukun tok. Ngoten. Lah niku oleh sunnah, oleh bagus, oleh kenikmatan. Kenapa? Karena panjenengan termasuk mendengarkan khutbah rukun tok niku lho. Lah kemudian pada waktu terjemah jenengan boleh sholat dengan singkat hanya 2 rakaat saja. Tahiyatul masjid atau qobliyah sampean milih salah satu. Ora oleh 4 rakaat ndak boleh. Niku wis yang kedua makruh, tapi kalau yang pertama itu masih sunnah untuk melaksanakan sholat khafifata ini, yang enteng keduanya. Enteng itu maksudnya maca Fatihah toh Pak. Gak usah Al-Kafirun, gak usah Qul Huwallahu Ahad. Fatihah terus rukuk sujud ngadeg maneh Fatihah rukuk sujud salam. Qobliyah nggih. Sebab apa? Tahiyatul masjid bisa diganti baqiyatus sholihah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dibaca 3 kali itu pengganti salat tahiyatul masjid. Ngoten lho. Jadi salat qobliyatul Jum'ah mung sing enteng itu artinya gak usah digandengi surat-suratan. Ngoten. Paham nggih? Nggih. Terus sing mau jumlah jamaah apakah harus 40? Menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i harus 40. Harus 40. Kalau umpama desa itu desa kecil mungkin belum sampai, ngoten. Niku bisa berpindah mazhab Hanafi adalah 7 atau 12 atau 13 ya. 13 minimal. 13 oleh tapi pindah mazhab Hanafi. Niatnya apa? Aku niat ayo Bapak Ibu diumumkan niki awake dhewe tetep jamaah Jumat. Nderekake mazhabe Imam Hanafi sing hitungane namung 13 utawa teng 7 disampaikan ngoten. Mangke khotbah padha biasa mboten napa-napa, ngoten lho. Khotbah sami, syarat rukune sami, salate nggih sami. Mung etikate awake dhewe syarat rukune wong Jumatan niku ora padha karo Imam Syafi'i. Niku sing pertama. Sing nomor kalih niku jumlah semono niku kudune wong sing wis rumah tangga lan wong lanang sing rumah tangga. Nek sing jomblo-jomblo gak termasuk hitungan, tapi dia wajib Jumatan tapi tidak mengesahkan Jumatan. Jomblo santri barang niku ora termasuk hitungan. Masih 200 santri tok urung ana sing bojo niku gak sah salat Jumatan. Nek ora ana wong sing mukimin mustautin yaiku wong sing wis rumah tangga manggon nang daerah kono minimal nek paling sedikit jumlahe liyane 40 minimal ana wong 7. Wong 7 ngoten lho. Mukane kula ngukumi teng kene pundi? Teng kene Kanjuruhan kan digawe Jumatan. Terus pedagang-pedagang sampean kudu data wong daerah kono minimal wong 7 sing rutin nang kono ana Jumatan. Liyane pendatang semuanya ndak apa-apa laksanakan Jumatan. Niku ngoten. Nggih nyambung ya. Nggih. Menurut ini di perkokoh malih pengenane pertanyaan dari Bapak Tahlil ya. Nggih. Kaitannya ada dulu. Oh, ngoten. Nggih. Iadah niku ana pendapat mazhab Imam Syafi'i nek kurang memenuhi persyaratan mazhab Syafi'i karena ndak mau pindah tetap mengugemi mazhab Syafi'i
bar salat Jumat langsung salat zuhur sempurna malah ndak apa-apa. Sae. Ngoten tapi silakan di ada dulu. I'adah niku nggih baleni ngoten. Usolli fardhu Jumati pertama 2 rakaat to. Dianggap bae iku qobliyah. Tapi orang niat qobliyah lho. Ada dulu. Lah nggih. Nggih mantun Jumatan, assalamualaikum nek sing kula prakteke. Kula niku kali santri-santri ngoten. Krana siji santrine yo pirang-pirang ana 150 tapi bisa siji kabeh. Terus penduduke gak pate ana, to. Padahal masjidnya kira-kira 200 meter nek iki gak memenuhi syarat. Tapi nek kula Jumatan ning desa ganggu wong desa bocah cilik-cilik semrawut ra karo-karuan. Dadi masalah tok akhire kula gawe Jumatan. Bar assalamualaikum qomati maneh terus salat zuhur. Dadi jamaah ping pindho, Pak. Ya khutbah barang malah digawe khutbah ustaz-ustaz niku nggih belajaran. Saya terlatih ayo khutbah. Kula nggih nganjuraken nek khutbah gak usah gotek diapalno dhisik. Niku pun. Dadi salah-salah karo kancane dhewe ora apa-apa. Ngoten. Nggih. Dadi mugane nek jenengan umpama nggih kok masjid sithik gak apa-apa wis latihan pisan, gak usah gotek. Salah gak apa-apa wong sithik wae. Nggih. Nggih. Kalau betul setunggal malih iki wis mlebet redaksi apa niku upami si khotib niku entene satu-satunya niku terus ada udur ke kamar kecil caranipun terus piye? Kalau udur ke kamar kecil nggih niku padha karo wong batal. Wong batal niku gaene anu ya dinteni sampai tekoni maneh. Wong kana udur kok. Nggih to? Ana sing wani genteni ora sajane sing apik ya diganteni. Padha karo jenengan pas imami ngentut ya mundur. Nah, mundur niku nek umpama jenengan isik sembayang gitu. Mundur ya enten ana wae sampai tekone utawa ana sing ganteni maju sithik. Terusake baru makmume terus. Tapi nek mboten ngenteni terus wae sampai tekane maneh. Ngoten. Lah tekane maneh mulai maneh, gitu. Kok jenengan ngenteni nang tahiyat. Sanggup ora kira-kira kono. Ya misah wae Pak, kula tak salam dhisik ae ra apa-apa. Ngoten akhire. Nggih. Dadi nek umpama niku terpaksa sing kaya wau sing nerusake khotbah yo ra iso, ya entenono wae ra apa-apa. Tapi entenono aja terus omong-omongan rembugan kuwi pasti bae kene. Kula niku sakaken ngono. Kula niku tahu lali dadi khotib lali. Lah terus sing mewakili derek sing sak isore sing saonone ngono. Lah piyambake kan mboten siap. Onone buku nang omah. Omahe cedhek tapi nggih mburi masjid ngoten lho. Bareng ngono wis kate munggah ngono. Melayu njogo buku. Kan iki sing wis dicungake ngene. Melayu dhisik njogo buku. Waris nang mburi, "Yalah tibake bukune keri." Aduh, saken ngono niku. Aduh wong nulung malah dikenek ngono. Tibake bukune keri ngono. Dadi ngenteni suwi niku sajane ngenteni jatahe kula tapi kula lali. Oh mboten lali tapi mboten sing ngomong hubungi ngoten lho. Dikira isik kelingan. Kula kan jadwale bola-bali niku. Mukane niki terus akhirnya dadi pepering. Kok gak enek sing ngabari. Kula ustane nggih jadwal niku pun pasti nggih pun saged ngoten. Dadi ana apa? Saling percaya akhirnya tidak sampai dihubungi ngoten lho. Mukane jenengan mangke nek umpama jadwal khotib ana sing rada keri atau mau rada adoh jenengan hubungi ngangge bel sadurunge. Saniki wis terbiasa ya Mas. Dipelalai kaya ngoten niku cek mboten kalang kabut. Mekaten? Nggih, matur nuwun. Pencekap niki. Mari kita berdoa bersama-sama. Mudah-mudahan ini nek cara wong petung. Kula niku sik mulai haji sik 10 dina niki. Wingi malah haji akbar. Dadaan. Nggih. Dadi nek cara donga-dongan sing paling mandi dongane kula wae. Sik diamini wong
malaikate wong padha ndherekaken. Muga-muga di ngapura dosane awake dhewe nggih. Anggenipun kula panjenengan sedaya berjuang di Nahdlatul Ulama diberi kekuatan lahir dan batin, diparingi rezeki yang melimpah untuk perjuangan ibadah menjadikan anak soleh dan solihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Dunya qarabiyya fastal. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala asma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu salatan libalil hajja baitikal haram wa dzal qabla nabiyyika Muhammadin alaihi salatu wassalam fihi lutfin wa afiyatin wa salamatun wa wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunub abaina wa sayyidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayika kama nawwarta Allah bi syamsi wa qamarika abadan. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina jami'an talamadina wa ahli wa jama'atin badika sholihin wa sholihat warzuq lana wa rizqan wa sihhatan. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wa Madinah bijahi wa bi syafa'ati rasulillah. Yassir wa la ta'sir. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan syukra wa dhanban dhanban maghfura wa amalana amalan shalihan maqbula wa tijaratan maqbula. Ya Allah fi sudra khairatan ya Allah menazulman ya Rahman Rahimin. Allahumma ya Allah bihaqqi surat Al-Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bihaqqi man unzilat ayat surat Al-Fatihah wa bi barakati haji wal umrah wa bi barakati safar haji wal umrah wa bi barakati tawaf wa bi barakati wukuf wa bi barakati rami jamarat wa bi barakati sa'i wa bi barakati umrah wa bi barakati safar wa istimani ya Allah. Ij'alna wa alatana wa dzurriyyatan badika sholihin wa min ahli dunya syariatin wa min ahli mustanibin masyaqqati wa Allahumma barik lana fi ilmina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi ma'asyatina wa barik lana fi ahli baitina jami'an batin ya arhamar rahimin ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala Allahumma ahyina bi hayatil ulama Allahumma ahyi hayatina hayatal ulama Allahumma ahyi jami'atina Nahdlatul Ulama hayatan thayyibatan mubarakatan yamina hadza al-din waj'al man yastahidu wa yastantu fi jami'atina Nahdlatul Ulama min ibadika sholihin warzuq lana wa lahum rizqan wasi'an halalan thayyiban waftah lana wa lahum arabin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis sholihin wa ahdina min husnil khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Demikian yang dapat saya sampaikan. Bila ada kekeliruan orang mohon maaf. Saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin bapak yang berbahagia, demikian tadi mau itu hasanah ikan bagi mau diperkatakan kalian beliau Yai
hati